Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Kuja ndalama za misonko ya Malawi. Skombingo ya kula. Mimba ya kula. Matako ya kula. Ungamafika bonyosa Profesa Obida Mtalika. Who are you, Richard Kimwendo? Who are you? Ola kulipita Mtalika ako. Fani naona anyamata ina awili atatu uko. Kulipita Mtalika ako. Kuna dani, kunati. Auchiduka kamiza. Adabwela kabambe, ataiona kemu kabambe anatuka na dani. Adabwela na nkumwa, ataiona kemu anatuka na dani. Wakakamira na nkumwa okala vice president. Kabambe former de kwaji. Kwacha! Ndemu mvele tsopano. Lunzu amvetsera izi. Dziko lino la Malawi kwa nthawi itali lakhala likuyendetsedwa ndi mabodza okhaokha. Ife tikavomera kuti dziko lino zinthu sizikuyenda ali alephera. Ife tikanena kuti dziko lino anthu akuvutika anthu atani alephera. Afuna tidzinena kuti dziko lino lamangidwa ngati Singapore. Pita Muthalika adanena kuti Malawi wafika ngati chani kodi Singapore. Anthu andale kumaombera m'manja. Koma mufuna tibwere pano tikunamizeni. Tikakuwuzani chilungamo mukuti boma lataniro. Tikanena kuti DPP idakongola ndalama makatapira. IMF nkunena kuti awa manama amanena kuti dziko likuyenda koma dziko sili matani kodi. Pita Muthalika adanena kuti ngati kwanu kulibe chimanga kadyeni ziwala. Adanena ndi Pita Muthalika. Tikawakumbutsa wanthu kuti yemwe ayipita Muthalika anati mkadye ziwala akuti inu mukunama inu. Pita Muthalika adanena kuti dziko lilibe ndalama, Malawi is bankrupt. Tikawakumbutsa wanthu akuti achimwendo mukunama koma zonsezi zidayankhulidwa magripi alipo. Ine nkuwuzeni ngati munthu oti ndakhulira kuno ndakwatira kuno kutyolo ndipo sogawana mitundu simfuna. Palunzu pano pala atumbuka, palunzu pano pala ayawo, palunzu pano pala alomwe, palunzu pano pala angoni, asena. Malawi ndi ngati kodi? Osati chitukuko chizingopita mbali imodzi. Lero mukapita pa Tyolo mukapeza chakwera kumanga Tyolo Stadium. Mukapita pa Tyolo mukapeza chakwera kumanga office yayikulu ya DC. Mukapita ku Zomba mukapeza chakwera kumanga stadium. Akumanga misewu yatala pa Zomba. Mukapita ku Mangochi ndi uyankhulasi ndi TV live. Palibe amene angatsutse. Mukapita ku Mangochi mukapeza kuti chakwera ucha akumanga misewu yatala pa Mangochi. Akumanga chipatala chakumakanjira. Mukapita ku Nsanje chakwera kumanga Njanje. Mukapita ku Lilongwe msewu waukulu wochoka pa Lumbatsi mpaka ku Kalonga. Inu mufuna president azitchuka fana amachokera kwanu kapena amasintha dziko la Malawi. President tisamamusankhe fana uyo amachokera kwathu ayi. Tizimusankha president malinga ndi chani kodi ntchito zake. Ndiye kukumbutseni analipo kuti president wina adayima nkuika zikwangwani amanena kuti ntchito za manja anga sandichitira chani umboni. Ndipo dziko lonse palibe amene amakana. Nkhani ya Bingu wa Muthalika palibe amanyoza koma chitukuko samapanga Bingu. Sitinamuyamikire Bingu. Nanga chilipo chimene Pita Muthalika anachita. Ndiye bolanso Bingu. Ndiye bolanso Bingu. Mupita ku Lilongwe zimene anachita Bingu mpaka nalo sidaka chani kodi. Sidakalipo. Ife timanena zoona zokha. Osati fali nchimwene wako ndi president iwenso kakhala president ayi. Bingu wa Muthalika zimene adachita dziko lonse la Malawi. Amalawi amazitani kodi? Lero mkapita ino ku Lilongwe, town ya Lilongwe yasinthiratu. Lachiwiriri tukamba msewu wakumanja wanyuwani. Msewu wakumakheta wanyuwani. Hukumangidwa ntchito za manja andana amenewo achakwera. Tikamanena kuti chakwera ni mamuna. Tikamati chakwera winanso.
timanena ntchito za manja andani kodi? Okay. Bwana vipi tikupanga zindi za mpira koma nditengerepo mwayi poti tili live hapa. Ndimafuna ndimuyankhe Richard Chimwendo. Richard Chimwendo anapangisa nsonkhano zana kudowa kwawo. Ndimafuna ndimuyankhe motere. Ndimaonera nsonkhano koma nsonkhano onseyo amango chula zowanyoza a Professor Arthur Peter Mutharika. Pakana kumafika potukwana ndimafuna ndimuuze kuti saizi yako iweyo Richard Chimwendo ndendineyo. Tibibiroye mmene yonka kwera njinga yakapalasa utavala silipasi atati ukwatukana wanali alikale Professor of Law. Tibibiroye lero kuja ndalama za misonkho ya Malawi Sikombingo yakula, mimba yakula, matako yakula. Ungamafika monyoza Professor Peter Mutharika. Who are you, Richard Chimwendo? Who are you? Timakupasani ulemu. President wanu anali wonyamula makatoni kuchipiku. President wanu anali osenza matumba kuchipiku. Takupasani ulemu kwa kwana. Musalitange ngati zisiru. Tukumvana? Ife tilipo anyamata Professor sitizalola zopusa zoti zitiko kwa Professor hapa Peter Mutharika. Like, share, Malawian Cameras, subscribe.